Árásir á Íran stigmagnast enn. Forseti Bandaríkjanna segir bæði flug- og sjóher Írana óvirka. Forseti Írans baðst í dag afsökunar á því að hafa ráðist á nágrannaríkin. Meirihluti félagsmanna í samtökum atvinnulífsins og samtökum iðnaðarins eru andvígir aðild að Evrópusambandinu. Framkvæmdastjóri SA segir ríkisstjórnina gera of mikið úr sterkri stöðu Íslands. Sambandið við Dani til framtíðar verður eitt af kosningamálunum í Færeyjum í lok þessa mánaðar. Líkur eru á valdaskiptum eftir kosningar. 100 núverandi og fyrrum kórfélaga í skólakór Kársnes komu fram á 50 ára afmælistónleikum í dag. Margir tónlistamenn hafa byrjað ferilinn í kórnum. Og líka að syngja með sömu röddunum aftur eftir svona langan tíma. Það er bara dásamlegt. Gott kvöld. Sérfræðingaráð Írans stefnir að því að velja nýjan leiðtoga í stað Khamenei erkiklerks á morgun. Forseti Írans bað í dag nágrannalöndin afsökunar á að hafa ráðist á þau. Annar af aðalflugvöllum Teheran var skotmark Ísraelsmanna í dag og á sama tíma hótaðir Líbönum alvarlegum afleiðingum ef Hezbollah heldur áfram hernaði gegn Ísrael. Svona var ástandið í Nabi Chit í Líbanon eftir árásir Ísraelsmanna þar. 16 voru drepnir og 35 særðir. Árásir héldu líka áfram víðar í Suður-Líbanon og í suðurhluta Beirút. Nú síðdegis hvöttu Ísraelsmenn til rýmingar þar. Ísraels stjórn var með skýr skilaboð til Líbana í dag. אנחנו לא נאפשר פגיעה ביישובים שלנו, לא נאפשר פגיעה בחיילים שלנו, ואם הדברים עומדים ויעמדו אחד מול השני, מי שישלם את מלוא המחיר זה ממשלת לבנון ולבנון כולה. Ísraelsmenn og Bandaríkjamenn hafa hert árásir á höfuðborgina Teheran. Annar flugvalla borgarinnar var skotmark Ísraelsmanna sem segjast hafa eyðilagt 16 flugvélar í eigu íslamska byltingavarðarins. Yfir 1300 hafa verið drepnir í árásum á Íran frá því þær hófust fyrir viku. Forseti Írans var í dag nokkuð auðmjúkur í orðum gagnvart nágrannalöndum sínum. من اینجا لازم از کشورهای همسایه که مورد حمله قرار گرفتن از طرف ایران از مدارس و بیمارستان‌ها و مراکز مختلف در کشور پرهیز ندارن از اینکه این کارها رو بکنن. Íranar hafa gert árásir á flest lönd við Persaflóan undanfarna viku og þeir hafa haldið þeim áfram í dag þrátt fyrir yfirlýsingar forsetans. Fréttir hafa í dag borist af því að eldflaugar hafi verið skotnar niður í Katar, drónaárásir hafi verið gerðar í og við flugvöllin í Dubai í Sameinuðu arabísku furstadæmunum, að ráðist hafi verið á Kúrda í Írak og að eldflaugum og drónum hafi verið skotið að Jórdaníu. Jórdanski herinn sakaði Írana í dag að beina árásum að mikilvægum innviðum fyrir jórdansku þjóðina undanfarna viku. 60 صاروخا و59 مسيرة كانت موجهة على أهداف أردنية بحتة بمعنى أنها لم تكن صواريخ عبور كما يظن البعض. الصواريخ والمسيرات كانت تستهدف مواقع ومنشآت حيوية داخل الأراضي الأردنية وهذا ما تم التعامل معه والتصدي له. Donald Trump forseti Bandaríkjanna boðaði í dag enn harðari árásir á Íran. Trump hitti leiðtoga Mið- og Suður-Ameríku í dag í golfklúbbi sínum á Miami þar sem tilkynnt var bandalag 17 þjóða gegn glæpasamtökum en því ætlað að beita valdi gegn ógnum við öryggi þjóðanna. Trump notaði tækifærið þar til að upplýsa hvernig stríðsreksturinn í Íran væri að þróast. We've knocked out 42 Navy ships, some of them very large, in 3 days. That was the end of the Navy. We knocked out their Air Force. We knocked out their communications, and all telecommunications is gone. I don't know how they communicate, but I guess they will figure something out. It's not working out too well. And they're bad people. They're just bad people. Og þá hingað heim. Framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins segir of mikið gert úr sterkri stöðu Íslands til aðildarviðræðna við Evrópusambandið. Afstaða félagsmanna samtaka iðnaðarins til ESB neikvæðari en áður. Getum sagt bara að það mjög skiptar skoðanir meðal okkar félagsmanna og yfir fleiri sem eru andvígir aðild eins og stendur heldur fylgjandi. Samtök iðnaðarins taki ekki formlega afstöðu á þessum tímapunkti. Kjósi þjóðin áframhaldandi viðræður taki við hefðbundin hagsmunagæsla af hálfu samtakanna.
sé gætt að hagsmunum íslenskra atvinnulífs á breiðum grunni og náttúrulega sér í lagi í okkar tilviki iðnaðar. Og þar eru þetta að mörg að huga. Þingsályktunartillaga utanríkisráðherra þjóðaratkvæðagreiðslu áframhaldandi viðræður við ESB komin á dagskrá þingfundar Alþingis á mánudag. Stefnt að atkvæðagreiðslu 29. ágúst. Lögum samkvæmt mega ekki líða meir en 3 mánuðir frá afgreiðslu málsins á þingi og þar til atkvæðagreiðslan fer fram. Framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins segir umhugsunarvert hversu knappan tíma ríkisstjórnin ætli málinu. Vegna þess að Samtök atvinnulífsins eins og allir aðrir munu kannski vilja koma á framfæri sjónarmiðum og halda á lofti staðreyndum og svona kannski sjónarhornum á þetta mál þegar að umræðan fer á stað eftir að Alþingi hefur afgreitt málið og það þá minnsti mögulegi tímarammi sem lögin bjóða upp á sem þar undir og svo það sumarið sem á að nýtast í þessa upplýsingagjöf. Þetta svona aðeins til umhugsunar. Þorsteinn segir samsetningu samtaka iðnaðarins hafa breyst síðustu 2 áratugi. Merkja megi neikvæðari afstöðu til ESB en áður. Samtökin voru jákvæð gagnvart aðild og félagsmenn almennt mjög jákvæð gagnvart aðildinni líka. En við sjáum alveg skýrmerki hið gagnstæða í dag og andstæðan hefur heldur verið að aukast á síðustu, ég myndi segja 3-4 árum hið minnsta. Forsætisráðherra sagði á blaðamannafundi í gær að Ísland væri í annarri stöðu en eftir hrun. Sterkari stöðu til viðræðna. Mér finnst of mikið gert af því að gefa til kynna að það skipti máli að umsóknarríki séu í einhverju stöðu, sterkri stöðu eða veikri stöðu. Það sem við vitum að Evrópusambandið gefur ýmist tímafresti til þess að aðlaga sig að regluverki Evrópusambandsins eða undanþágur tímabundið. Meirihluti félagsmanna SA andvígur aðild að ESB. Bjarni segir fyrirtækinu í landinu vera með aðra forgangsröðun. Að takast á við verðbólguna, ná niður vaxtastiginu, vinna að aukinni samkeppnishæfni atvinnulífsins. Þetta hafa verið forgangsatriðin sem við höfum viljað leggja áherslu á. Á næsta fiskveiðiári verða grásleppuveiðar aftur byggðar á sóknardögum en ekki kvóta eins og næstu 2 fiskveiðiára á undan. Hart var deilt þessar breytingar á Alþingi í vikunni. Að svona gerast kaupin á eyrinni. Grásleppan fyrir ESB. Hér bara talað pólitík, en ekki lagasetningu og vöndu vinnubrögð. Það verður að sýna það að Alþingi Íslendinga og stjórnvöld hafa fullkomna stjórn á fiskveiðistjórnarkerfinu. Hver verða viðbrögð þeirra sem hér bara ábyrgð þegar niðurstaða á dómstólum þetta mál liggur fyrir? Svona var andrúmsloftið á Alþingi skömmu áður en umdeilt frumvarp afnám kvótasetningar á grásleppu var samþykkt. Fréttastofa hefur rætt við ófáa grásleppu sjómenn undanfarna daga og við rákumst á einn þeirra að landa í Dalvíkurhöfn í vikunni. Drógum 9 trossur, 2 nátta. Þetta eru 250 sleppur sem bara hefði talist mjög gott á eðlilegum tíma. Hér áður fyrr en við erum frekar snemmi í því núna. Skoðanir sjómanna eru skiptar en þeir virðast þó margir rólegri yfir breytingunum en þingmenn stjórnarandstöðunnar. Í mjög einfölduðu máli snúast lögin þetta. Fyrir yfirstandandi fiskveiðiár og það síðasta var ákveðið að takmarka hve mikið hver sjómaður má veiða af grásleppu. Það var gefin út kvóti. Árin á undan var veiðunum stýrt með sóknardagakerfi. Hver sjómaður mátti veiða eins mikið og hann gat en aðeins í takmarkaðan fjölda daga á ári. Á sínum tíma mótmæltu margir kvótanum, til dæmis því að hann yrði reiknaður út frá veiðireynslu á tilteknum tíma. Þeir sem af ólíkum ástæðum komu illa út úr þeim útreikningi fengu sumir lítinn eða engan kvóta. Öðrum þótti erfiðara fyrir nýliða að komast inn í greinina með kvótanum, óttuðust framsal á kvóta og skildu ekki tilgang þess að kvótasetja fisk sem ekki ofveiddur, að mati Hafrannsóknastofnunar. Þessi hópur fagnar því þó líklega að verði farið aftur í dagakerfið. Víðir segir það koma betur út fyrir sinn rekstur að hafa kvótan. Já, meina bara betra þess að ráða menn, vita hvað að fara í. Ég búinn að vera grásleppu síðan ég byrjaði sem hást til 94 og maður veit aldrei hvað þetta langt eða neitt. Hvernig þetta ráða manni vinn og veist ekki svona hvað, þú getur sagt honum hvað þetta var lengi eða neitt Núna vitum við bara nákvæmlega hvað með veiða. Þannig að þetta bara, já, fyrir mig finnst mér að betra. Og frá Dalvík ætlum við að bregða okkur til Færeyja því umskipti verða líklega í færeyskum stjórnmálum eftir kosningar í lok mánaðarins að mati blaðamanns þar. Húsnæðisverð og efnahagsmál verða stærstu málin en líka sambandið við Dani.
har vi avgjort å skrive ut nyvalg til løgtingum at være höstdagen 26. mars. Það átti að kjósa í desember í Færeyjum en ágreiningur hefur alltaf verið milli stjórnarflokkana þriggja fjármögnun Suðureyjaganga sem eiga að kosta 100 milljarða íslenskra króna. Framsókn og þjóðveldi vildu hækka eftirlaunaaldur en jafnaðarflokkurinn ekki. Axel, sem frá jafnaðarmönnum, boðaði þá til kosninga eftir að samþykkt hafði verið að undirbúa Suðureyjagöng. Signalmässigt så kunne han gå ut og si til sine velgerbase at vi fick Sorartunneln igenom, men pensionsalderen gick ikke igenom. Så de fremstod som en slags vinnare. Jóhann segir efnahagsmál og heilbrigðismál verða stærstu kosningamálin, en líka hátt húsnæðisverð. Det meget svært for unge mennesker at komme inn på boligmarkedet, fordi det så dyrt, og specielt i Tórshavn kvadratmeterprisen skyhøy, nesten så høy som i København. Sambandið við Dani verður einnig kosningamál. Þjóðveldi hefur verið sá flokkur sem helst vill slíta tengslin, en fleiri hafa stokkið á þann vagn vegna þrýstings frá atvinnulífinu. Erhvervslivet blevet i så international toppklasse at man nu en del av den globale økonomi, men man kan ikke komme ut på de internationale markeder, fordi at Færøerne som en del av Danmark ikke har gått handelsavtaler. Skoðanakannanir benda til þess að núverandi stjórnarandstaða vinni sigur, sérstaklega fólkaflokkurinn sem mælist með hátt í 40% fylgi. Það eru því breytingar í farvatninu á stjórnmálunum í Færeyjum og Axel Jóhannessen sem leiðir jafnaðarmenn verður líklega ekki lengur lögmaður. Hans brors sønn, Beinar Johannessen, han formann for Folkeflokken, som brorparti til Selvstændighetsflokken i Islandet. Og det dem Folkeflokken som står til å få et så godt valg, så jeg vil gjette på at han blir den neste lagmann. Bændur geta ekki endalaust tekið úr eigin vasa og greitt með framleiðslunni, segir formaður bændasamtakana. Það verði að bæta fjármagni í stuðningskerfi landbúnaðarins. Búvörusamningar eru gerðir milli Íslenska ríkisins og Bændasamtaka Íslands. Samningarnir eru gerðir til 10 ára í senn en eru endurskoðaðir tvisvar á þeim tíma. Núgildandi búvörusamningar renna út í lok þessa árs og stjórnvöld vilja fresta endurskoðun þeirra ár til þess að hafa meiri tíma til að fara í saumana á þeim. Bændasamtökin segja samtal frestun enn í gangi og leggja áherslu á að á því framlengingar ári falli skerðingar ákvæði samningana út, svokallaður vatnshalli. Við erum að horfa mjög ríkt til þess að það þurfa að auka fjárfestingargetu landbúnaðarins og það þurfa að örva nýliðun og þetta heyri ég ekki annað en að bændur og stjórnvöld séu sammála að þarna þurfi að einbeita sér að því að ná árangri. Stór lykilbreyta í því þetta bara að afkoma bænda sé viðunandi og það náist viðspyrna í afkomu í rekstri. Þar á trausti við afkomu alla, vaxtakjör, utanaðkomandi áhrif, lækkun á raforkuverði til bænda, skattaumhverfi nýliða og fleira sem snýr að afkomu bænda sem myndi koma fram í betra verði til neytenda. En þurfa stjórnvöld því að stíga sterkar inn með meira fjármagn. Það ekki hægt að ýta endalaust út á markaðin hækkun á verðum og afurðum bænda og bændur geta ekki endalaust tekið úr eigin vasa til þess að greiða með framleiðslunni. Þannig já, ég held að verði ekki annað, það ekki hægt að horfa á þetta öðru sem þannig að það þurfi að skoða hvar við getum bætt fjármagni inn í stuðningskerfi þannig að vel fari öllum til heilla. Nú eru hins vegar blikur á lofti með aukinni stríðsógn og Trausti segir skemmst að minnast þess þegar Úkraínustríðið hófst og áburðaverð fór upp úr öllu valdi og öll aðföng til landbúnaðarins hækkuðu. Nú blasir sama staða við. Já, þannig að þetta ótrygga ástand sem nú uppi, jafnvel sveifla í olíuverði, muni hafa áhrif á íslenska landbúnað. Það mun alveg klárlega gera það ef þetta heldur áfram svona og þá munum við þurfa að bregðast við með einhverjum hætti. Kristinn Jón Ólafsson, varaborgarfulltrúi Pírata, leiðir lista flokksins í komandi sveitarstjórnarkosningum. Kristinn Jón tekur við oddvitasætinu af Alexandru Brím sem vildi halda áfram en hún varð í öðru sæti í prófkjörinu og formaður Pírata, Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns í því þriðja. Alexandra gaf ekki kost á viðtali í dag. Nýr oddviti leggur áherslu á að nútímavæða þjónustu borgarinnar og hlusta á íbúa. Þurfum að fara að byggja brýr á millri ólíkra radda í samfélaginu.
Það ómikil sundrung sem bæði samfélagsmiðlar og fjölmiðlar ýta undir og ég held að við í pólitíkinni getum gert miklu betur með því að hlusta, fara meira út í hverfin og gera það að okkur svona daglega verkefni. Við Píratar stöndum fyrir nútíma þjónustu innan borgarkerfisins, við betur bætt ferla og þjónustu svo eftir sér tekið bæði hérlendis og erlendis og það eitthvað sem við ætlum að halda áfram að gera. Við ætlum að besta borgina og einfalda líf íbúa. Þúsundir barna hafa sungið með skólakór Kársnes í þau 50 ár sem kórinn hefur starfað. Í dag var blásið til afmælishátíðar þar sem núverandi og fyrrverandi kórbörn stigu á svið. Þrjúhundruð kórbörn komu fram á þrennum tónleikum í Salnum í Kópavogi í dag í tilefni afmælisins. Kórstjórarnir segja að þrátt fyrir breytt samfélag á 50 árum hafi barnakórar sannað mikilvægi sitt. Það er rosalega dýrmætt fyrir börn að fá að vera í samhljómi, að þeirra rödd passi við aðra röddir og fá að syngja fullri gleði og bestin alltaf þegar þeir eru hamingjusöm og þau eru hamingjusöm þegar þeir syngja. Mér er svo gaman líka að það er engin keppni, það er engin sem tapar, það er aldrei neitt sem tapar í kór, það eru bara allir sigurvegarar. Allir nemendur Kársnesskóla og barnaskóla Kársnes koma að kórstarfinu á sínum námsferli. Stundum er þetta að raða sér upp og allir veit ekki hvað að vera. Svolítið æstlingur, en annars bara gaman. Bara búin að vera lengi og lesa texti í skólanum og bara æfa aftur og aftur og aftur og aftur þar til við náum þessu. Hendur snertast, hjörtu bærast, grátur hlátrast, Og á þessum 50 árum hafa þúsundir Kársnesbúa verið í skólakórnum og það var ljóst í dag þegar fyrrum kórfélagar komu saman og sungu undir stjórn Tótu að kórstarfið á sér djúpar rætur í hjörtum þeirra. Það er mjög súrrealist og ofboðslega skemmtilegt og maður svona stundum alveg svona smá brestigrátt. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Á morgun verður suðlæg átt á landinu, víða kaldi eða stinningskaldi og él, en allhvasst á suðaustur og austurlandi síðdegis og fram á kvöld og snjókoma eða slydda þar á milli. Hiti og yfir frostmarki en að 5 stigum með suðurströndinni. Nánar veðrið að loknum íþróttafréttunum. Ísland tapaði 2-0 fyrir Evrópumeisturum Englands í undankeppni HM kvenna í fótbolta í dag. Við gerum upp leikinn og heyrum í okkar fólki í Nottingham. Jú, þetta er eitt besta landsliði í heimi en já, mér fannst við eiga meirinni á móti. Ólympíumót fatlaðra var sett í gærkvöldi og er í fullum gangi. Systkini unnu í bruna sjónskertra í dag og Úkraínumenn voru sigursælir í skíðaskotfimi. FH-ingar eru funheitir þessa dagana og unnu tvöfalt aðra helgina í röð í frjálsíþróttum. Þetta rétt hafðist, ég hljópa á 7:02 sem er töluvert frá mínu besta. Þetta og fleira í íþróttafréttum kvöldsins. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Árásir á Íran stigmagnast enn. Forseti Bandaríkjanna segir bæði flug- og sjóher Írana óvirka. Forseti Írans baðst í dag afsökunar á því að hafa ráðist á nágrannaríkin. Meirihluti félagsmanna í samtökum atvinnulífsins og samtökum iðnaðarins eru andvígir aðild að Evrópusambandinu. Framkvæmdastjóri SA segir ríkisstjórnina gera of mikið úr sterkri stöðu Íslands. Sambandið við Dani til framtíðar verður eitt af kosningamálunum í Færeyjum í lok þessa mánaðar. Líkur eru á valdaskiptum eftir kosningar. 100 núverandi og fyrrum kórfélaga í skólakór Kársnes komu fram á 50 ára afmælistónleikum í dag. Margir tólistamenn hafa byrjað ferilinn í kórnum. Og þá er þessu að ljúka hjá okkur í kvöld. Við kveðjum með myndum af Háafossi í klakaböndum en Víðir Hólm Ólafsson var á ferðinni með myndavélina í Þjórsárdal á dögunum. Verið sæl.